Да, не айтайым, ма бусагъат джашауда сабийлеге кеслерини тиллери, ана тиллери керекди. Билирге керекле, сёлеширге керекле. Китапчыкъла да чыгъыуу аз болгъанды. Кёбюрек болса, сабийле да эсберлик элле. Мен билеме, Азияда иги окъугъаным ючюн меннге бир простой карандаш берген элле. Ол карандаш тюм дуниягъа айтылып тургъан эди. А мында да ол китапчыкълагъа сейир боллукъ элле, къарарыкъ элле, анга джарсыйма. Мени кесими окъутхан сохтачыгъым Мамчуланы Раиса Назировна. Биринчи классдан тебиреп окъутханма, бешлеге окъуй эди. Ол ана тилден дерс береди мында, Марада. Джашагъаны Тегейдеди, къарнашы да, кеси да мында ишлейле. Къууанама аны бергенине да, аны унутдурмай тутханына да дерслерин. Не келсин, бир-бирине татлы болсала, бир-бирин тутсала, бир-бирин неме этип, сукъланып, бир-бирине сукъланып, бир-бирине былай ушакъ этселе, аны уа излейме. Мен анча джылны, 43 джылны мектепде, мектеп болуп ишлеп тургъан сагъатда, ол сагъатда иги эди бу замандан эсе. Башха немеси джокъ эди, кесибизни тилибизден окъугъан да эте элле, джазгъан да эте элле, сурат да сала элле, китапчыкъла да бар элле ол сагъатда. А бу сагъатда, Байдымат, не эсе да азыракъ болгъанды да къалгъанды. Мара бир огъурлу элди. Орусча айтайым, гостеприимная Мара, хлебосольная Мара. Сёз ючюн, бир-бирине аман айтхан джокъду. Ишлей эсе, мал да тутады, рысхысы да барды, деп сукъланнган джокъду, бир-бирине зарланнган, сау къаллыкъ. Сора къыз джаш, сора келселе, джокъду бир хатасы, тюзю да алайды, джокъду бир хаталары. Кеслерини мангылай къыйынлары бла джашайдыла. Ишлей эсе, рысхысы да бар, башы да бар. Аллаху Тагъала саулукъ берсин. Ма бу аман ауруудан да Аллаху Тагъала кери этсин. Амин, Аллах. Мараны демейме, миллетни, джамагъатны сакълагъанына. Амин, Аллах. Путин айтханлай, бережёного Бог бережёт. Да. Юч кере прививка этдиргенме. Аллах болушсун, джаным. Юйдегим бла бирге. Машаллах. Къоркъмай турама, ары-бери бармайма. Былай белим, бутларым ауруйдула. Ансы джукъгъа чыкъмайма. Арбазымда джумушуму этеме. Машаллах. Байдымат, не айтайым, айтыр затым джокъ. Да. И ма бу ана тил дегенлей. Ана тил былай мектепледе да кёп сёлешеме да былай адамла бла ол тема бла. Джюрегим къыйналады. Былай ол керекли даражада кёп джерде да окъутмайла. Сабийлени былай аталарына, аналарына соралла. Сюемисе деп къарачай тилни окъургъа. Огъай, неге керекди къарачай тил деп, ингилиз тилни окъуйла, немча тилни окъуйла. Сен ма ол хапарны эшитгенмисе? Къарачай сабийле шахарлада бир къауумлары ана тилде дерслеге бармайла. Аны дурусха санаймыса, джаным, кёзюм? Не айтырыкъса тамадалагъа бу чотну юсюнден? Да, Аллаху Тагъала тюз джолгъа, тюз иннетге салсын. Керекди, кесини тилин билмеген адам, ол къаллай адамды, билмейме. Тилин билирге керекди. Сёз ючюн, мени Москвада окъуйду, туудугъум, уллу къызма. Мында английскийни бешлеге бошагъан, Привольныйде 2 джылгъа джууукъ ишлеб, Москвагъа алай баргъанды. Кеси аллына аллай институт Россияда юч джерде барды. Сибирде, къайда эсе да. Аты къалайды, айталлыкъмыса? Айтырыкъма. И немеде, Москвада МГУ-дан сора бу экинчи орунну алады. Аты Московский государственный университет имени Ленина китайского языка. Казанского китайского или къалай? Китайского языка. А, китайского языка. Китайского, чисто китайский. Сора ма, къызым, мен къарачайча сёлешеме аны бла, дейме, телефон бла. Ол тынгылаб, орусча джууаб береди. Аня, ангылайма айтханынгы, терс айтыб, айыблы болама деб къоркъама, ансы ангылайма битеу барысын. Атаны аты айтылыныб турурча, тыш къралны тиллерин аны ючюн окъуйма, деб алай айтады. Энди гитче къызныкъы да анга къараб, ол да английскийни окъуйду Черкесияда. Ангылайма, анне, этеме, дейди. Уллугъа сорама. Да сен не, сёлешелемисе? Ай, китайча, дейме да. Анне, сёлешген да этеме, окъугъан да этеме. Машалла. Деб айтады. Ну, кесинги тилинги, къызым, билирге керексе, дейме. Аны уа унутурукъ тюлме, дейди. Элни ичинде джашасам, игирек биллик болур эм джууабны берирге. Ансы ангылагъаныма сёз джокъ, деб, аллай джууаб береди. Игит, игит, игит. Да. Ма бу адамланы уа къалай кёресе, бусагъатда джашау ма былай къыйын дегенликге, омакъ юйлерибиз, омакъ арабаларыбыз, араба деб, мешина демейин, арабала деб, Турцияда, Сирияда араба дейле. Бизникиле, къарачай-малкъар, араба, тюркле да араба дейле легковойлагъа. Хар бирибизни, хар арбазда, мени да арабаларыбыз, юйлерибиз. Ну, ол байлыкъ барды. А башха вот джууукълукъну джюрютген байлыкъ учузуракъ болгъан болурму деб турама. Къалай дейсе сен, былай юлгюле кёргюзюб айтсанг а, джаным, элде огъунакъда кесинг кёрюб, не затха къыйналаса, не затха къууанаса? Элде ма былайда хоншум барды, Хачирлары, Хасан деб. Аны юйдегиси бир талай бир джылны директор школы болуб тургъанды. Дахир. Аны гитчеси Заур. Бир-эки деб аны алты джашы барды. Ту, машалла. Алтысы да бир тохурлу сабийле. Ма былай чабыб келиб, ненге болушайым демеген бир сабийи джокъду. Ту, машалла. Аллай юйдегидиле. Къайдам? Аллах игилик берсин алай ёсдюрген ата-анагъа. Амин, Аллах. Аллай юйдегиле да бардыла. Къалай айтыргъа боллукъду? Ну, мен аны не айтыргъа излейме? Бурун къалай эте элле, ну, ыйыхда, бош кюнде джыйылыб, тойла этиучен элле да, бош алай тепсеген эте элле, къызла, джашла бир-бирине илешген эте элле, кеслерине кёре, халлерине кёре, тепсеген сагъатда, ушакъ этген сагъатда табхан эте элле нёгер. Бусагъатда уа кёресе да, 30 джылында да джашла айланалла, 40 джылында да юйленмей айланалла. Билеме, 50 джылларында да къызлагъа къараб тургъанланы билеме, юйленмейин. Ма аны ючюн айтайым, ансы бир тюрлю бир болуб турабыз, нек да алай. Ма бу дом культурала ишлейбиз, клубла ишлейбиз. А кюн сайын ма къарайма, оруслада, пятигорскийледе ишде, кюн сайын ма алай музыканы салалла да, Къартла, жашла, оза баргъанла, тохтап, бир кесекни тепсеп кетип баралла. Игиди да ол. Сёзден, адамла бир-бири бла танышхан этелле, ушакъ этелле. А бизде ол жокъду. Бизде, айтама да, ма, ишледиле. Адам, сан бир байрам болса, жыйылдыла ары. Жылда беш кере, 10 кере болду. А къаллай юйле ишлейле, сау къаллыкъла, тамадала, къаллай дом, дворец культурала ишлейле. Концертле жокъну орнундалла, адамла жыйылмайла. Ол себепли элледе, тийреледе ма былай, къалай айтайым, тепсер орунчукъ болуп, эшик аллында, ма алай эшик аллында, башы просто алай жабылса болду. Тепсей берсинле, музыканы сал да, танышсынла жаш къауум. Тюзге санаймыса мени оюмуму? Санайма. Не ючюн? Хар ингир сайын, ма, ишден келдими, юйде маллагъа къарадымы жаш адам? Ары-бери этди, башха кийим кийди, барды алайда тепседи да, 1-2-3 сагъатны ох-ох деди да, положительный эмоцияла жыйды, келди юйюне. Тап тюлмюдю ол? Тапды. А телефонла не? Телефонла сёлешелле да, ма мен билеме. Бир болмагъанны алып, болмагъан деп, мени жокъду эркинлигим алай айтыргъа, келишмеген, аны халисине болмагъан бир затны алып, сабий табар-табмазлай юйюне ашырып ийгенле. Халлери келишмейин. Немеди, ма мында элде, сёз ючюн, ол жанында кружоклары бар. Хоншум сабийлени тепсерге юйретеди. Къарачай адетледе келин алгъан. Кимди аты, тукъуму? Юйретгенни? Баболары. Баболары? Баболары Альбина, ма тюз хоншум, жаш адам. Бурун адетлеге, къалай келин алгъанларына, къалай бир-бири бла танышханларыны юсюнден затдан кёп кюрешеди. Машалла. Кесибизде дагъыда бу жыгъышыугъа, вольная борьбагъа, саулай орамлада айланмасынла жаш тёл деп, сабийле саулай барса барып жыгъышыугъа, иги орунланы да алып, кеслери хорлагъан да этип, саугъагъа ачхала да алып. Ту, машалла. Аллай барды элде. Ну, ол ишде элни тамадалары сау къаллыкъла. Андан сора да районну тамадасы, Кючютерланы Спартак. Къалай ашхы ишди ол. Аны игилиги бла, аны игилиги бла, сёз ючюн, школда сабийлеге формала керек болса, формаланы ол алып береди. Ту, машалла, Аллах игилик берсин. Жыгъышыугъа, саугъагъа, ёчле бере болур. Саугъагъа жукъ берирге керек болса, аны тындырады. Къартлагъа, къайдам, 90 жыл болгъанлагъа, затха келип, сый береди алагъа да. Алагъа да саулукъ тилеп, эсенлик тилеп, аланы да жокъ. Ту, машалла, ту, машалла. Да мени келиним да Кючютерлады, атамы уллу къарнашыны юй бийчеси, Мукъуят деп, Огъары Учкуланда жашай эди. Таный эсенг, билмейме, Мукъуят деп. Мындан да. Кючютерланы Мукъуят. Тёбенден, огъарыдан. Айталлыкъ тюлме, огъары болурму? Кючютерлары къайда жашайла, огъарыда? Мындан да, уллу юйдегиси, къызлары, жашлары Учкуланда жашайла, Черкес тюремде жашайла, иги жашайла, баш тутханла. Спартак бек болушады ма мында. Жаш тёлюге да, къартлагъа да. Ту, машалла. Элге суу къайдан боллукъ эди? Суу тартдырды, жолланы ишлетди. Ту, машалла. Келдим, ма бир иги жолда келдим бу жол. Чунгурчукъла да тас болуп туралла. Ма алай бир да жанын, къанын аямай болушады Спартак. Ту, машалла. Аллах игилик берсин. Аллында бизни школну бошагъанды да, шахарда. Сен окъутханмыса аны? Огъай, мен окъутмагъанма. Эр кишим окъутханды. Окъутханды, не? О, машаллах. Алай. Юй бийчеси да, дунияда бар-жокъ деген бир юй бийчеси, иги сабий. Ол да. Аллах игилик берсин. Аллах игилик берсин ма былай жашай билгенлеге, халаллыкълары болгъанлагъа, бир-бирине уллу-гитче деп айыра билгенлеге, къартны сыйын кёргенлеге, сабийге басхыч болгъанла, ёсдюрген, къайдам, къор болайым, элчилеге. Мара элни адамларына, Огъары Мараны да, Тёбен Мараны да, бу ёзенни адамларына Аллах игилик берсин. Битеу Къарачайыма да. Битеу Къарачайыма да. Бери келип къыйналгъаныгъызгъа, саныгъызгъа, жаныгъызгъа, жууугъузгъа, тенгигизге Аллах саулукъ берсин. Бу къоркъгъан ауруубуздан Аллах кери этсин. Амин, Аллах. Не къадар терен къартлыкъгъа жашап, иги муратыгъызгъа жетерча Аллах ол насыпны берсин. Амин, Аллах, Супият эгечим. Машаллах, кёлюм мийик болгъанды, сени бла келип, ма былай къысха танышханыма, былай узакъдан таныш эдик. Бюгюн а къысхаракъ къучакълагъан да этип, бетинге, кёзюнге бет-бетден къарап сёлешдик, ушакъ этдик. Аллах юйдегингден къууандырсын. Элчилерингден махтанып, ма, меннге айтханча, махтанып, энтда ёмюрюнг жашарча, сабийлеринг да: «Мен Мараданма, мен аны туудугъума», — деп, сени атынгы айтып махтанырча, аллай юзюк болсунла сенден туугъан балаланы балалары. Сау болугъуз.